лъан анани, 40 къоялъ халбаназул агьлуялдаса гӀазамат борхулеб. МутагӀалим, гӀилму цӀалулев чи росу къотӀун анани. ГӀилму цӀалулел чагӀи росулъ ругонани, щиб гьеб? Цинги бищунго чи хвараб мехалъ, хварасда хадуб бачӀунеб пайда бугеб жоялдасан рикӀкӀуна. Цинги иман бугел нахъе тараб наслу. Гьелдаса хварасе пайда бачӀунеб жо гьечӀо. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Гьанже гьаб жаниб бугеб дин ислам, кутакалда нилъеца шукру гьабизе ккараб жо буго. Цо гъазаваталда капурчияс чӀван гӀодор рехун ине вугев бусурманчияс абулеб рагӀун буго, капурасда рагӀун буго ас абулеб, жив чӀван гӀодор рехун чияс абулеб: «Фузту ва раббил КагӀба». КагӀба рукъалъул БетӀергьан Аллагьас хӀайги, мун гуро бергьарав, дун бергьана. Дов капурчияс чӀвазе чӀван жив ракьалъун гӀодор рехун инчияс ахирисеб калам гьаб абулеб рагӀун. Цин гъазаваталдаса лъугӀун хадусалан заманалдасан асул пикриялда хӀалтӀун буго гьав бусурманчияс абураб гьаб рагӀи. Я гьадин, дица гъов чӀвани, дикьа гъов къуни, дун бергьани. Гъос гьагъал рагӀаби абуни, КагӀбаялъул рукъалъул БетӀергьан Аллагьас хӀайги абун, гьедизеги гьедун, мун бергьинчӀин, жив бергьанин абунин гьав чияс. Ахирисеб калам гьеб гьересиги букӀунареб, ракӀаралъ абулеб букӀунеб. Гьаб жоялъул магӀна щибдай абун бусурбабазда цӀехон вуго гьав капурчияс. Цинги бусурбабаца бицинарищ гьав капурчияс чӀвалев чи, цин гьав чи шагьидлъун холев гъазаваталда абураб магӀна бугелха гьелъул. Гьадин ахираталда бергьунин абураб магӀна бугелха гьелъул. Гьав Аллагь чияс ислам босун. Шагьадат кьезе бусурманлъун гьав чи. Гьединаб кутакаб жо буго ислам. Аллагьас: «Аллагьумма ахӀйина муслиман ва амитна муслиман», нилъ исламалда теги чӀагоги, исламалда хвезеги гьареги. Амин. Цо нухалъ хӀежалдаса гӀебеде рачӀун руго гъол автобусал ругел заманаялъ, цо пуланаб заправкаялда, станциялда чӀараб бакӀалда автобус къачӀалаб букӀун буго нилъер. Доба аскӀоб, гьанже цо нух аскӀоб гъоба автобус къачӀалеб бакӀалда монтировкайищ кӀулищали гъоб батичӀого билун, къачӀан данде битӀунаро гъобги, немеча тавун ццин бахъун балагьулев вукӀаго, доба аскӀов цоги автобус къачӀалев вукӀарав гӀарабияс босун батун буго асул хӀалтӀизабизе гъоб кӀул. Немеча тавун ццин бахъун вукӀарав чияс, речи кколев чайилъидал, лъун буго гӀарабияс кьарун. Цинги дов гӀарабиясда данде гьадинаб залимав чи вукӀун буго, чи. Гьанже тӀаде чӀун гьас щибдай гьелъул ккараб балагьарал чагӀаз бицунеб жо гьанже бихьарал чагӀаз. Гьав чи тӀадги речӀчӀун гӀарабияс, гьаб жинда кьабараб заги ккун, вачална цо зал. Гьав гӀарабияс. Нилъерав гьабизе жо тӀагӀараб, нилъерав танкун гӀодове вукӀун гӀодове виччанин нилъерас. Гьанже щиб гъоло бугебха? Гьалеха бусурманчиясул тӀабигӀат, иман бугев чиясул гӀамал. Нилъеца гӀемерисеб гӀолохъабаз бахӀарчилъин, бихьинчилъин щиб жо рикӀкӀунеб? Абураб рагӀи лъугьунгутӀи, гьабураб жо лъугьунгутӀи, жал кьезе кӀвей, цӀецӀе босизе кӀвей, зарал данде зарал гьабизе кӀвей. Гьеб жо рикӀкӀун нилъеца. Диналъ рикӀкӀунаро гьеб. Диналъ абула: «Аш-шужагӀату сабгъу сагӀатин». Момент гьабулеб, цо дагьаб заманалъ гьабулеб сабруялда абулеб буго бихьинчи. ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد من يملك نفسه عند الغضب. Вахъун бергьин, бугаро бергьин, рагӀи абун бергьин. Гьеб жо гуро бахӀарчилъи, бахӀарчилъи буго нафсалъул ццин бахъараб мехалъ, нафсалда чӀайин абизе кӀвей. Ццин къулчӀун чӀезе кӀвей. Гьеб буго бахӀарчилъи. Цинги цо гӀемерал динал чӀарачи ватӀе. Кваши кваналарич. Щай вас кваналар, вас абулеб, жинца чехьалда мугӀрул лъалищ, жинца чехьалда абулеб марчи. Лъеца ва нафсалда марчи абизе кӀолев чи, гьев вуго бахӀарчи. Гьеб буго хӀежалда цоги ккараб жо, ва хӀарамалда жани, Масжидул ХӀарамалда, КагӀбалда жани ва машгиталда жани, цо кӀиго гьесул загӀип ккун буго. Сундаса ккун батани. ЗагӀип ккун, цоцазда рагӀабиги абун, цоцазда жо кьабизе гьукъунаро, цоцазда лъечӀезе лъугьун, гьоркьоб гӀадамалги лъугьун ратӀа гьарун руго. Гьелдаса хадуб, значит, нилъеда вихьун вуго дозул цояв, цо таравихӀ хӀежалъ цо гъоркье босодухъан, гьадин дав ккеялда къон бакӀечӀого гӀадамал унеб заманалъ, гӀадамазда тӀасанги вахун, дов жинца рагӀи абурав чи, жиндирго гьоркьоблъи ккарав чиясда тӀаде вортун инев. Я, гьанчи гьав чияс тезехъин гьечӀевха, чи ватӀа гьавун, чӀечӀин гьавинги абун балагьун чӀун вукӀарав, гьав гъосда аскӀов щвараб мехалъ кӀиявго хурхунданго, тӀаса лъугьайин цоцазги абун, гӀодун йиго ричӀчӀизаризе кӀоларо дан хурхун вугев чи. Щай гурого, досда лъана, бичӀчӀана. Дица гьаб бакӀалда гьав чиясда гьаб квеш букӀунеб, чорокаб. Гъосда хатӀаяб рагӀи абун. Гьав чи гьаб бакӀалда дидаса ватӀалъана, тӀокӀаб дида гьав чи вихьула. Киса дихъа гьав щвелеб тӀаса лъугьайин абизе? Цинги дун Аллагьасда цеве чӀезе ккола, Аллагьасда цеве щвалкъараб дица гьелъул жаваб кьезе ккола. Абун гьагъав чи ворчӀилада абун хӀинкъун гьала тӀаса биххарун гьав чиясда тӀаса лъугьайин. Гьаб бусурбабазул тӀабигӀат, гӀамал. Цинги нилъее расги букӀунаро гӀадан тӀаса лъугьун чӀугӀиналъ. Нилъеца чиясул ракӀ лъукъула, расги гуреб жо сабаблъун. جراحات السنان لها التئام ولا يلتام ما جرح اللسان. Хвалчадул ругъун сахлъула. Данде уна, кӀочона. МацӀалъул ругъун сахлъуларо. Гьаб кӀочонараб, гьаб данде унараб ругъун. Цинги гьаб квешаб жо буго, нилъер кӀалдиб бугеб мацӀ. Гьаб мацӀалъ гьереси бицун. Гьаб мацӀалъ гъибат гьабула, чи какула. Гьалъ мацӀ гьабула. МацӀихъанлъи гьабула. Гьалъ къотӀи хвезабула. Гьалъ чи махсараде ккола. Гьаб мацӀалъ бугьтан лъола. Гьаб мацӀалда абула: «أشد الأعضاء تسلطا». Инсанасул нусабго лагаялъул бищунго къуватаб, нахъ чӀвазе кӀолареб лагайилан абула мацӀалда. هذا الذي أوردني الموارد. Абу Бакр асхӀабас, гьаб мацӀалъ бачана диде тӀаде бугебщинаб балагь. Гьалъ вачана дун вачаравщинаб, квешабщинаб жо. Кивеха Абу Бакр асхӀаб вачун ватилев, умматалда жаниб бищун хирияв чи. Аварагзабазда хадуб хирияв чи вуго. Гьес абулеб жо. ГӀумар асхӀабас кӀалди ганчӀал лъолел рукӀун руго. Цинги лъачӀо гӀезе. Гьединлъидал нилъеца гьаб мацӀалъе гӀурхъи гьабизе ккола. Гъол мунагьал гьарулесда аскӀов вугони, гъосухъ гӀенеккани, асиеги гъолго мунагь. ЦохӀого мунагь. Цебе нилъер умумулъа, дун гӀемер заман барищ буго, 71 год рождения чи вуго. Дида лъалеб заманаялъ, Абулаан бихьинас цоцазда, тӀевас, чӀавас цо руччабазул хабар бицинчӀого, бихьинчи гурищ вацул? Абула. Жакъа гъомехалъ гьаб абулеб букӀараб жо, жакъа гьаб руччабазул гъомехалъ букӀараб хабар жакъа бихьиназул лъугьун. Руччабазул хабар буго бихьиназ бицун. Щиб буго руччабазул хабар? Гьереси, макьги, гъибатги, малаягӀниги. Бихьинчи вукӀуна, каламги къокъав, магӀна бугеб жавабги абулев, ккараб бакӀалда гуро кӀалъаларев. Цинги гӀисинаб жоги жаниб бачунарев, бачунев. АбуГӀафрим ХӀанз абулан, рахӀимагьуллагь, тунани виччулев, пунани вакъвалев чи, сахав чи вукӀуна. Туй дагьа жо, тураб жоялъ чи виччизе бегьулев. Виччарав чи пунилан вакъвалищ? Ай, мелочный чиха, гӀисинкъинав чиха, дагьав чиха. ГьитӀинаб жо мекъи бихьулев. Ас тӀине кӀоларев, устукалде унарев, барщулев, ракӀ хун вукӀунев. Гьедин жо лъугьун жакъа нилъер гӀадамаз. Бихьинал бихьиналлъун ккеларищха? رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. Бихьинал лъидал Къуръаналда. Къуръаналъул аят буго дица абураб. Бихьинал гьел руго яргъан-базаралъ, бичи-хисиялъ, дуниял гьабиялъ, жал Аллагьасдасан атбе. В рамки шаригӀата жодоца гӀумру тӀамулел гӀадамазда бихьинал. Рогьалил какде вахъин кӀоларев чи кинав бихьинчи вуго? Бицана. БакӀарчи, бахӀарчи, бажаричи. Щиб бажари, щиб бихьинчилъи вуго чи рогьалил какде вахъин кӀоларев? Какде вачӀин кӀоларев. Жинда тӀад бугеб паразит как базе кӀоларев. Банани гъоб букӀине кколеб къагӀидаялъ битӀун бугищали лъазабуларев. Гьабизе кӀоларев. Мадугьал жанив вачин кӀоларев, хъизан жанив ячин кӀоларев, цо гьоркьоса ккарал устукалде ине кӀоларев. Гьев чи бахӀарчи чийищ вуго? Бокьарав чиясда кӀола, рецӀел босизе кӀола. Цинги хӀила гьабунги кӀола, хӀалхьа жо гьабунги кӀола. Данде рагӀи абизе кӀола, гьеб жо бахӀарчилъи гуро. Гьаб исламияб дин, диналъул вацал, кинабниги вагӀза-хабар, хуласатул мавагӀиз, вагӀзабазул хӀасил кӀиго жоялда сверун. Кинабниги гӀалимзабаца бицунеб диналъул вагӀза-хабаралъул кинабниги жоялъул кӀиго мурад буго. КӀиябгоги адаб. Цо Аллагьасул адаб, цо Аллагьасул халкъалъул адаб. Гьаб кӀиябго адаб цӀунизе малъулаго бицунеб жо буго гьаб вагӀза-хабар. Хъвараб жо буго гьаб ахӀкам. Дин гьеб жо буго. Гьаб кӀиябго жоялда сверун сверулеб жо буго. Аллагьасул адаб кинан цӀунун? Аллагьасул адаб цӀунулеб буго: «أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك». Нилъеца гӀумру тӀамизе ккола дуниялалда, Аллагь нилъеда тӀаде балагьун вугев гӀадин. ГьедигӀан бацӀцӀад кӀвечӀонаниги, хатери Аллагьас, нилъеда Аллагь вихьулев гӀадин кӀвечӀонаниги, Аллагьасда нилъ рихьулев гӀадин. Нилъ гьадин мажлисалдаги, данделъабаздаги цинги лъикӀал чагӀи рукӀуна рихьизе. ГъотӀи щвараб мехалъ нилъер щиб лъугьун? Нилъехъа загьирлъула бусурманчияс абулареб гӀадина рагӀаби, гӀамалал. О, Аллагь кив вукӀунев къотӀи щвараб? Базаралда вихьуларищ мун? БоцӀуда вихьуларищ мун? Мадугьалихъун вихьулев гьечӀищ? Кабурзабазда гьоркьоб нилъ лъаларел гӀадамал ругел бакӀалда гъова Аллагь вукӀунарищ, гъозда вихьуларищ? Гьаб Аллагьасул наблюдениялда гъоркь вугевлъун чувствоялда вукӀин, гьеб жо буго Аллагьасул адаб. Гьелъие кумек гьабулеб, элде рачунеб нух буго шаригӀаталъ гъолда ихӀсанин абула, цинги нилъер тӀарикъаталъ гъолда тасаввуфли абула, нилъер мацӀалда тӀарикъат буго. ХӀакъикъияв тӀарикъатги, тӀарикъаталъул устарги, гьелъие гьабулеб жо буго. Цинги гӀадамазул адаб щивав чияс батӀи-батӀи буго адаб. Адабалъ чи берцин гьавула. Адаб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиб сабаблъун нилъ диналдаса, умматалдаса ратӀа гьарулеб буго адаб. ГьабичӀо танани. من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا فليس منا. ЦӀикӀкӀарасул адаб-хӀурматги гьечӀев, гьитӀинасда гурхӀелги гьечӀев чи, гьев чи дир умматалъул вуго. Ккурун унеб буго нилъер жаниса адаб. Цебе нужеда лъала кин букӀараб умумузул адаб. Цинги руччаби ясал киса васалазда годекӀани гӀолчӀа гӀадамал цересан ине ккола, бегьула, хӀакъалъулъ сверун уна цебе. Жакъа бихьинчиясул бадиб чӀвакьун бихьун сабилеб унарищ яс чӀужугӀадан? Лъадал цӀезе иццухъе уней гӀадан яхчун уна. Киб ин бугеб нилъер общество? Нилъ регӀунищ ругел эзие воспитание кьеян? Мунагьал гӀемер руго, амма чӀужу-лъимал жагьилго теялъе кӀудияб мунагь гьечӀо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъизан, лъимал, диналъулъ бичӀчӀи гьечӀого жагьилго теялдаса кӀудияб мунагьгун лагъ Аллагьасда дандчӀваларо. ХъахӀбалъи, цӀо, чӀвай-хъвай, гьечӀо мунагь. Гьагъалдаса кӀудияб мунагьгун лагъ Аллагьасда дандчӀваларо. Щай? Нехе кьурал чагӀи, нехеца воспитатьги гьарун, Аллагьасухъе нахъе кьезе кколеб. Гьеб жо нилъеда жаниса лъугӀун буголеб. Гьеб жо цо-цо кӀвар кьезе къваригӀун буго. Яслиялдаги къваригӀун буго, школалдаги къваригӀун буго, мадрасалда къваригӀун буго, и светский знание букӀин къваригӀун буго, и исламский знание букӀин къваригӀун буго. Дуниялда рукӀугӀан замана дуниялалъул лъай къваригӀуна, ахираталда рукӀунегӀан замана ахираталъул лъай къваригӀуна. Лъан гьабунани дуниял гьабунги битӀун ккола чи, лъачӀо гьабунани дин гьабунги мекъи ккола чи. Цинги гьаризе ккела, дугӀа гьабизе ккела, яхӀ бахъизе ккела. Дун гьадинав вукӀине Аллагьас хъван бугеб мехалъ, дида щиб гӀайиб бугин абулеб жо букӀунаро. Мун додин вукӀани, додин ватулев хъван. Мун додин вукӀаха. Нилъер гӀамалги буго жиндир рекъон цадахъ кколеб. Нилъер гӀамалги Аллагьасул къадарги цадахъ рилълъун жо буго. Багълич бихьулеб? Багълич багъаризабунани килищ багъарулеб, килищ багъаризабунани багълич багъарулеб. Гьеб жо буго Аллагьасул къадар, нилъер гӀамал. ГӀамал гьабуна, къадар хъвана, къадар хъвана, гӀамал гьабуна. Цадахъ хӀалтӀа жо буго. Цинги тӀубарасан пулталъ гьав чи квеш вукӀинавун, гьав чи лъикӀ вукӀинавун, гьав чи агрономде рехун, гьав чи жужахӀалде рехун, щибниги нилъер ихтияр кьечӀеб жо гурелъул. Нилъер ихтияр букӀинчӀебани, нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъухъ кирищ гьечӀеб? Нилъеца гьабичӀеб жоялъухъ нилъер кирищ гьечӀеб? Дуца гьабичӀеб хӀалтӀиялъухъ дуе мухь тӀолеб? Дуца гьабураб мунагьалъухъ мун наказать щай гьабизе вукӀа? Дуца гьабичӀеб жо букӀинарищ? Гьединлъидал нилъ дин гьабиги, нилъеца цо рокъоб камураб жо бугонани, нилъеца Москвалде щвезегӀан унги тӀалаб гьабула, заказ гьабунги тӀалаб гьабула, къачӀала, бацӀцӀад гьабула, битӀизабула, берцин гьабула, лъикӀ гьабула. Ният, рукъ, гьечӀеб жойищ, нилъеда щиб, нилъер диналъул гъоркье хутӀун бугеб, щиб камун бугеб, какалъул рукну щиб, шартӀ щиб. Гьаб кинан гьабунани къабуллъулеб гьаб дир как? Кинан гьабуни холеб, гьаб холел жал щал? Диналъулъ нукъсанлъараб жо цӀехолаго гьечӀо. Киб цӀехолеб? Хадур лъугьунеб будундезаби, цеце лъутулел жамагӀат. Нижехъ вукӀана цо гьекъолдухъан, машина постоянно гьекъезе гьекъон машина бачун чиха. Гьосде абулан гӀадамаз, хадуве ккерулев ГӀизраил малаик, хадуве ккерулев авги вугилаха, цеве-цеве лъутулев ГӀизраил малаик вугилаха. Ай, аварияги гьарулев гьанив хатги хъечӀеб щиха. Аз щиб жаваниги Аллагьас абулунха. Гьадин бегьуларо хъе, навстречу рачӀин ккола, нилъер лъикӀаб жо гуро, дундилас малъуларо. ЦӀибирги хӀалтӀизаве, лъие вуго гьанив тун. Дарсалги гьасда кьезаре, жоги малъизабе, цинги букӀине кколеб нагрузка гьабе, честно. Поясалдаги гьабе букӀине кколеб нагрузка. Цинги азул магӀишат ядахъин дуца тӀаса босе. Ал регъизе те гъолде.